Borlu kornamızın modifiye edilmiş halini tanıtacağız. Ürüne ilave edilmiş iki ayrı özellik var. Biri potansiyometre, sesi açıp kapatmak için. Diğeri de mod switch'i. Modun birinci kademesini aldığımız zaman ürün potansiyometre ile açılır kapalır hale geliyor. İstediğiniz seviyede belirleyip sesin modunu o şekilde bırakabiliyorsunuz. Switch'i diğer pozisyona aldığımızda bu sesin artarak yükselmesini sağlıyor. Önce düşük seviyeden başlıyor. 30 saniye içinde ses artarak maksimum seviyesine ulaşıyor. Şimdi bunu size uygulamalı olarak göstereceğim. Aynı zamanda ışıkta da sabit flaşör, çakar, döner özelliklerine iki ayrı ışık modu daha ilave etmiş olduk. Şimdi uygulamalı olarak gösterelim. Ürünü kıstık, şimdi ışığın modlarını göstereceğim. Şu an sabit yanıyor.